Bayap song video ka belai serious chung sawai mano o jorao kubang ma bebak jagao no bebak thayo no chini tiprasa sugya rok belai bemar koto koto manjagoi nogo rang puisa kurui treatment kaham kai rimaya hospital thangna musu tongo thangmaya amhai kubang ma jagan tong tini abo hai khlai no kaisa chini thani phaika ani thani o abo bini mungkai Somit Deborma bini nok gengkai Unakoti district by khobjak 5140 krai assembly Saidarsara Rajgandhi Panchayat Ward number 1 o jagani takhuk Somit brain tumor rongjak brain tumor rongoi o jora tabuk Shillong tlang kaheno bono Nigrim hospital gai belai rang puisa nango nogo chugya belai kharma singsa abai khano buma kapjak nok ni borok kapjak o brain tumor operation khlaina thangenge rang puisa kubang ma nango aboni bagai bini buma tam hne saka norok khana naidi chini takhuk Somit ni photo hi abo noroi man khana bini je brain tumor ni bagai bini mokol bo kaisa damage unani phaijing thangoi dong abai obostha goi dong ha belai khasao maharong nogoi dini bo simia kubang ma burung burung tongo bahai bohogo stu nungjak abai kleno bohog fulijak belai wana ma singsa haise belai wana ma singsa angomono hino je suk chung chugya chung hai gori borok ni nogo hingke tamni baga omusuk kotor kotor bemar phai niji chanani bagoi si tini tubu khange tini chanai abai khlai chalai tongmani bisingo amsuk kotor kotor bimari mahai kotor kotor bemuk manjagoi tongo ya bahai khlai treatment khlai mannai amso hajar hajar rang borom mannai 20-30 হাজার কমসে কম 3-4 লাখ hai chung chugya gorep nukhune borong thani ya abahai no same tabuk cintahu Somit bobo brain tumor ni bagai hospital to thanga thingno rang puisa to nangnai boro rang puisa mannai amon bang bini ama joto haganang ti prasarong thani chubachu sanka bini scanner ni abo noron buskango rijak kha tongkha hingke maya ni bisingtui hamjakma ni bisingtui chini takhuk Somit no norok please chubajadi je mansak joratui obo direct bini scanner no norok rohore manu je mansak joratui haisi nge phaidi bini ma bon tamusa bini ma ni bukhukti jungkisa kok khananai nge borok ni nok rok norok nainai di bo obostha ka tongna borok khub khairoma singsa haisi nge nainai di aboni yagolo jungkisa kok sale abongkha chini takhuk Somit borok ni nok nedi busuk khairoma singsa chini borok amsuk chugya rok ni nogo amhai bemar kotor kotor bahai khlai treatment khainai borok tini phatisa chawai tongmani se busuk kosto khlai chawai tongna nok naidi rangganang ke to nok mahangla khamu sat bini bufa bokrui bini buma simisi bono naigoloi tongo bono nok ni ajinai hino abo nok ni ajinai buma no kichemisa help khlai tongnai phatisa chanani phano aji tubunai bosi abahai ngoi tongo ge boro maima chanai Yang ini busa tamung mana? Di rumah beren. Kayak tabuk. Tabu abo operasi kena bagi rang nang ta. Kahi aku tak kau jong na ma phat song na sajon na yo. Kayak ayo, kayak bini boba hayo tiu marung dong. Oh beren na oh kaksa kayak tei mokol bo kayak kangga bo. Tabuk borot langjak rugi. Aku silonggo Nigrim mo. Tab bosurok rang nang sak. Abo bosunang no na say niya tabu tinta operasi kayak tamong no say niya. Kayak abo bo thaik lekha. Mane bo area. Abo ko saidra area no. Saidra sara ko Phatigrai Bidan Sabha ni ek nong wata. Abo nini nog na pula. Nini busai tam khai. Tika. Nini busa khorok busu. Khorok buru ni bising buru rong no kai kai dekha sala kai u akot je tang na nyo.
अबहाय दंखा ब्रेन अपारेशन नां दंखा hengkai nung lukurung no tam kok kesana muso साजियो नायो o no bom tui sajo रां जि रां रक साजियो नायो अपारेशन खालायखाय रां नाङा नं थुइ नाङा नं अब्रंनि बागै बरक बुकुरु थांचुमायनाय हिमचुमायनाय o rugini bomu khitamo समित o bini boyos rok bosrung no 26 ओंखा o hengkai tai bo kadi kai jakha खाजियाखौ hengkai yong nin mungkha रेनुका देबरमा hambai Ngay norong nukoi mankana borong ni nok rok bosu kosto khai tong galai chugya borok ngay oban bagan ang chini khaga nang tipra sarok no ang personal engoi ang koina ni musungo mansak jorok ti please norok kicha chuba khai galai kahamunai chini tahu somit bo hamboi phai manai Silong nigrim botlangjak tabo nigrim hospital ge jaga rang pusarok bo nangnai pongnani te bini biti painani operation ni bagai bini brain te abo kana mokol te mukhang bo nei chungkhana ka bin mani bu khutui gang obono koinai please khaga nangti prosarok no norok je chuksak je mansak norok bini scanner norok rohmano chini chuba chubai bo hamboi phai manai sure hamboi manai gaban bagan ang koinai norok jotono please je mansak joratui kicha chuba jadi cinta ku sami ang poito khlai norok chuba nai norok ani thurute bo kumangma borok chuba kha chini bukhuk bukhroti chini kuya bono norok chuba kha je mansak joratui norok chuba kha ang orang boroni family na rigmani ang norok no video funuka tabo bini yakung je fulimani abo kongsa tan suka borok bo mahino tabuk tan subai mani yagulo tabo hospital tongko yaba finani bagai rang paisa kore borok hospital te bo bill kajak hino 80,000 ni upore bill kajak ga o bill bahai khlai ri nai abo rang paisa bo borok thani kore hina ano sikang saro lekha khamka ga bahai ro ngoi tongo ga abo no koinai norok no chini taku somit Silongo thangjak nigrim hospital mansak joratui norok jani kha tongtui please kicha chuba jadi norok ni khoksa khongnai chuba mani bai horoksa borok ni life abo bini haino hai langma ko talbo mannai poito khlayu norok sure chuba nai ang poito khlayu norok chubao ge norok ni chuba mani bago beleka hambai ni chini takhuk somit norok ni chuba chu norok ni health belai nangoi tongo haise gabon ang poito khlayu norok chuba nai hinai ani through te ang abono sanan musungo is chuba jadi mansak jorat hambai